Ok, nyob zoo no. Nyob zoo. Ua cas koj ntsej muag ntxim hlub luaj li? Ntxim hlub ntag. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 15 xyoo. 15 xyoo twb ntxim hlub no, tsam 18 xyoo haj yam ntxim hlub los. Thov kom zoo li ntawd seb. Koj nyob qhov twg tuaj pom pab no? Peb nyob hauv no thiab xwb os, kuv nyob rau Nab Ngam. Nab Ngam yog lub zos Nab Ngam thiab los? Yog mas. Xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Yaj, nkauj Hmoob Yaj. Nkauj Hmoob Yaj yog lub npe hu cas no? Kuv hu Xim Xov Xais no, tab sis nej hu lus hu Xim xwb tau mas. Xim Xov Xais os. Xim Xov Xais no yog txhais lus Hmoob yog hais li cas? Txhais tau hais tias kob tshiab los yog li cas no los tsis paub li os. Kob tshiab zoo nkauj yog Xim Xov Xais no yog lub yam tias lub ntuj no, ib yam tias Xov Xais no yog. Tej zaum li ntawd sub. Tab sis nej cov no yus paub tias yus lub npe hu no mas yus tsum txhais kom tau yus lub npe thiab. Yog li ntawd tej zaum txhais tau tias kob tshiab no sub mas. Kob tshiab zoo nkauj no. Kob tshiab zoo nkauj yog. Lub npe yeej phim tus neeg thiab ne yog? Puas yog mas? Txhob dag muab siab os. Kawm ntawv mos dab tsi? Kuv kawm mos rau. Twb tshuav ib xyoos ces tiav thiab yog? Kuj li ntawd thiab mas. Yog kawm tiav koj yuav mus ua tus dab tsi? Kawm tiav ces tej zaum nkag npaum li xav ua liaj ua teb teb os. Mus cog qos ntoo teb. Ib yam li tias peb muaj npaum li xav ntau ntau yog ua liaj ua teb, ua teb ces ua no ces tej zaum nkag kiag cov npaum li xav ntawd xwb os. Koj tsis nkag npaum li xav phaj li neeg teb los? Tej npaum li xav ntawd ib yam li neeg txais coob coob na yom. Thiab zoo li peb tsis muaj neeg txais ua lawm ces mus ua cov hauj lwm npaum li xav ua liaj ua teb teb tso. Ua ntej ntawd tso los? Mas los ho nga phaj li me nyuam tom qab los? Yog mas. Lub nga no mas kuv txais ntau tsawg leej los kuv txais li os. Ua li ntawd puas yog? Puas kam txais peb thiab na? Koj kawm ntawv tag txais thiab. Tau mas li ntawd na. Yuav muab npe, muab ntawv los sau npe tej. Muab cav coos tej yom. Dag mas lam dag sis koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj rau hauv no, yog tias leej twg nyiam koj los no ces hu nrog koj tham yom. Tau mas. Yog tias koj kam ua, kam mus nkag npaum li xav phaj li me nyuam thiab na. Tau mas. Kuv tus npawb yog 02099151093 os. Tus no hu laib tiag tiag. Hu laib tiag tiag, yog tias hu tsis laib no ces rov qab tiv toj tus aib no tau. Nab Ngam yuav kuv tuaj nrhiav tsis laib koj ne. Koj phob koj meb npe hu cas? Kuv txiv thiab kuv niam, kuv txiv lub npe hu tias kuv Tswb Yaj no yom, Neej Tswb Yaj. Neej Tswb Yaj. Ho tus npe, tus ntxhais hu ua Xum Xais Yaj yom? Xim Xum Xais Yaj yom. Zoo siab ntau hnub no tuaj pom pob. Tus Facebook ne? Tus Facebook yog Xim Vaj CT. Nws yog tus Xim Vaj CT. Tus C, tus spell. S ces khij tib kab saum rov qab S Y, ces nyaj vaj me ntsis ces Y CT tom qab. Kuv tsis tshua paub lus Meskas thiab ces koj hais ces kuv yeej mloog tsis tau li thiab. Kuv yog lawv mloog tau. Lawv mloog tau kawg tej zaum koj tsis keej xwb os. Kuv hnov koj hais ces yooj nkuv li cov nplaig nws nplawm nws li cas li. Ib yam koj tsis keej na. Ok. Zoo siab ntau los mas thiab cia siab tias xyoo no nrhiav laib tug hlub hlub yus thiab yuav mus ua nkag npaum li xav dab tsi los yeej tau tag na. Li ntawd. Ua tsaug ntau koj sij hawm los. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj pom pob no? Nyob Phoo Xab Ab tuaj pom pob no. Lub npe hu li cas? Lub npe hu Kub Lais. Kub Lais xeem Yaj yom? Tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Ua cas twb nyob ze ho tsis tuaj? Tsis khoom tuaj. Tsis khoom tuaj. Nej hnub no ua dab tsi xwb ho tsis khoom tuaj? Nyob kawm ntawv. Ces nyob kawm ntawv xwb ces tsis khoom tuaj yom? Hnub no twb yog nag hmo vas xaum cas nag hmo tsis tuaj? Nag hmo tsis xav tuaj xwb. Tsis xav tuaj yom? Ua cas qhov ntawd tsis xav tuaj, hluas nraug tsis pub tuaj pob? Tsis yog. Tuaj tim nej tuaj qhov no tuaj deb? Kuj tsis deb thiab. Nej tuaj no, nej tuaj tsheb no tuaj tsawg nas this txog no? Kuj tsis paub thiab. Yog, ua tsaug ntau qhov tias hnub no tuaj pom pob qhov no lom zem thiab yog tias muaj tus nyiam no, xum cai no lawv tuaj nrhiav koj na. Yog thaum twg lawv tuaj nrhiav tau ces nrog lawv tham thiab nrog lawv hais lus thiab yom. Yog ho muaj tus zoo zoo los tsis ua cas tab sis tsis tau muaj tus zoo tiag no kuv mam coj lawv tuaj tham koj na. Li ntawd kuv mam tuaj nrhiav koj. Ua tsaug koj sij hawm. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Nkauj Zoo Yaj os. Nkauj Zoo Yaj, koj siab ib me li cas ua cas zoo nkaus li koj siab ua luaj li? Kuv 1 mev 65 os. 1 mev 65 nkaus ntag. Loj siab tas zog yog. Kuv txij koj lub xub pwg xwb yog. Ces ntshe yuav tau nqa tog tuaj teem kuv sab ko taw no kom siab ib yam koj. Tam sim no puas tseem kawm ntag? Tseem kawm thiab mas. Kawm nyob rau mos tsi? Kawm pem Suav. Mus kawm pem Suav lawm yog? Mus pem koj puas pom Nom Phaj lawm? Tsis pom lawm. Ua cas Nom Phaj lawv twb mus ua concert tom Suav tas ne? Yuav mus nyias ib qho. Los, lam dag xwb. Koj mus kawm pem Suav koj kawm xyoo dab tsi lawm? Kuv kawm xyoo ib toj xyoo ob no. Xyoo ib toj xyoo ob yog? Koj kawm tsawg xyoo tiav? Tsib xyoo. Koj puas kawm hais ib qho lus Suav me me hais rau no rau peb sawv daws tau mloog? Hais kuv tus kheej xwb puas laib? Laib kawg. Laib kawg los? 你好，我叫榮陽，我今年19歲了。 Zoo nkaus li peb cov ntxhais Hmoob no mus kawm lus Suav hais zoo mloog na yom, rau qhov tias nws hais tau npliag npliag, hais tau mos mos, nws tsis zoo li Suav hais loj loj tsawv tsawv na yom. Nws kuj yog lus Suav nws, yog tias yog yus Hmoob hais, yus Hmoob tsis hais lus hnyav hnyav li lawm yom. Thiab lus Suav nws zoo ib yam yus Hmoob hais thiab na. Zoo nkaus li nag hmo kuv pom ib tug ntxhais mus kawm tom Suav teb los, kuv kom nws hais rau kuv mloog nws hais tau ntog ntog muag muag na. Kuj yog thiab. Ces koj kawm peb xyoo los kawm tsawg xyoo? Kawm tsib xyoo. Tab sis mas yog xyoo yus npaj phas xas nraug thiab yom, thiaj li yog tsib xyoo. Ces txhais tau yog npaj phas xas ces tsib xyoo yom, koj twb mus kawm xyoo ob toj xyoo no yom? Yog mas. Ces yuav kawm tag los mas yuav txiv los yog tias yuav nyiag yuav txiv ua ntej mam mus kawm dua na? Tej zaum kawm tas mam yuav. Koj puas tau muaj tus hlub? Kuv tsis tau. Yog tsis tau koj puas kam faj koj tus npawb xov tooj tso hauv no, tej tug lawv ho nyiam yus no lawv hu nrog koj tham puas laib? Tham laib kawg. Kuv tus lej xov tooj yog 02059609083 os. Tus Facebook ne? Kuv tus Facebook yog Nkauj Zoo Yaj os. Nkauj Zoo Yaj yom? Ok, yog leej twg nyiam tus Nkauj Zoo Yaj kawm pog tom Suav teb kawm tom Paj Tab Laj na yom, hu nrog nws tham na. Nws zoo nkauj loj siab 1 mev 65, kuj siab ntshua thiab ntxim hlub thiab, yog leej twg nyiam no hu los yom. Yog ib ntsis koj mus tom Suav lawv hu tsis laib koj ne? Hu hauv tus Face los laib mas. Tus Face, tus Face sau cas? Nkauj Zoo Yaj puas nyab vaaj li? Nyab vaaj txhua txhua qhov li os. Nrug txhua txhua qhov yom. Nkauj Zoo Yaj na nco ntsoov, nws yuav tsum muaj ntawv Suav nrog, nws kawm tom Suav tsum muaj ntawv Suav nrog na. Mus tshawb nws tus Facebook hu nrog nws tham yog leej twg nyiam yom. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm. Ua tsaug thiab. Nyob zoo Paj Huab. Pom pom koj xwb de nam tab sis mas tsis tau ntsib tus neeg li, koj kuj loj siab thiab zoo nkauj kawg yom. Hais ntawd no ua tsaug twb tsis zoo. Hnub ib kuv kuj xam phaj koj ib qho tab sis zoo nkaus li nws cov lus hnov tsis zoo yom, zoo nkaus lub mais nrov tsis zoo, hnub no kuv thiaj xav rov qab nrog koj tham dua. Koj pib ua nam thaum nyob rau daim twg los ua tau tsawg xyoo no lawm? Nyuam qhuav ua xyoo no xwb. Nyuam qhuav xyoo no xwb yom. Hnov hais tias koj ua movie thiab koj ib tug neeg quaj tau heev no, koj lub kua muag yeej ib txwm nyob ntiav ntiav, xav txog dab tsi quaj xwb los yog hais tias yus yeej kua muag nyob tob tab sis muaj kev tu siab ntau yam yus quaj xwb? Hais txog qhov ntawd ko ces kua muag yeej nyob tob tab sis mas yus xav txog kev tu siab ces yus kuj quaj. Xav txog kev tu siab ces yus quaj xwb yom. Ua li cas pom koj ua movie xwb koj puas tau muaj hluas nraug lossis muaj tus zoo zoo xav nyob nrog nraim koj? Hluas nraug ces hluas nkauj loj loj yam peb no ces yeej muaj cov thuaj pais yom, tab sis tsis tau muaj tus zoo zoo yom. Yog tias muaj cov nyiam koj los ho xav hu nrog koj tham no puas laib? Laib mas. Koj puas kam qhia koj tus npawb rau no? Npawb xov tooj los? Laib mas. Kuv tus xov tooj yog 9616114. Yog lawv ho nyiam ua phooj ywg thiab los lawv hu tuaj los tau ho. Yog lawv xus mus yog lawv tus nyiam koj ua movie rau lawv kom koj mus pab no koj puas kam thiab? Laib mas, yog tias leej twg muaj lab qho tab sis nij kuv pais ua no los kuj tau thiab. Yog hais tias xus mus yog kuv na, lwm hnub kuv ua kuv thov koj, koj puas kam pab kuv? Kam mas. Yog rau qhov no ces muaj dab tsi peb sib hu na los? Ua li ntawd. Yog leej twg ho nyiam ua tus hlub los hu rau Paj Huab tau, ho leej twg ho nyiam ua phooj ywg los hu tau ib yam na yom Paj Huab yom. Ho yog leej twg ho nyiam pais ua movie no los kuj tau ib yam nkaus. Nws muaj peb qho lawm, kuv tsuas hais ob qho xwb, tsuas hais peb qho tuaj thiab. Nws kuj ib tug neeg loj siab thiab lub siab ho loj li lub tus neeg thiab na yom. Loj zoo li ntawd thiab no na yom. Ces vam thiab cia siab hais tias xyoo no na, txhob rawm maj nrhiav leej twg hlub es nrog peb ua movie ib ntus tso. Laiv mas, hlub thiab ua movie tib si. Ok, li ntawd ua tsaug koj siab los. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj pom pob no? Kuv nyob tim Phu Ngam tid tuaj. Koj twb tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no xwb os. Ua cas nyob ze ua luaj li ho tuaj hnub no xwb mas? Twb yog tias laj laj tuaj xwb. Twb yog hais tias hluas nraug tsis pub tuaj los? Tsis yog, tsis muaj hluas nraug, tsis muaj twg ua khub tuaj ne. Los, ua cas koj tsis tuaj nrhiav peb cov khub coob ua luaj tim no na? Twb tsis paub tias nej tuaj thiab na. Los, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu ua Maiv Lis, xeem Hmoob Vaj. Los yog hais tias tsis tau muaj tus hlub thiab, tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj na los? Laiv kawg mas. Koj puas kam qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj nrog no? Laiv kawg mas. Kuv tus xov tooj yog 02091315023 os. Tus Facebook? Tus Facebook yog sau tias Nkauj Hmoob Lis kuv tseem nyob tos koj, ces nyob Vaj nrhiav rau Vaj rau tom kawg. Nkauj Hmoob Lis kuv tseem nyob tos koj. Ces ib nyuag nrug zog tom ntej yom, ces sau Vaj yom. Tso daim duab zoo li cas? Tso kuv daim duab hnav khaub ncaws Hmoob. Tshab kiag ho puas pom koj luag ntxhi hos? Pom kawg. Koj tus npawb lawv hu puas laib? Laib kawg mas. Hu los, nyaj hu tsis muaj hais lus Nplog hais lus Hmoob xwb? Tsis muaj, hais lus Hmoob xwb. Ua ntawd na nco ntsoov na. Koj tam sim no koj tseem kawm ntawv los ua dab tsi? Tseem kawm ntawv. Tseem kawm ntawv kawm nyob rau mos dab tsi? Kawm nyob rau mos 6. Ces lwm xyoo ces tag ces yog hais tias tsis mus kawm toj ces npaj los yuav txiv xwb yom? Yog mas. Peb xeem khuam no no heev lawm. Yog kawg mas. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm los. Tsis ua cas. Nyob zoo. Lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Npe hu Nkauj Kiab xeem Hmoob Lauj. Nyob qhov twg tuaj pom pob no? Lub zos hu li cas? Phu Mis Xais sab tid yom? Tuaj pom pob no tau tsawg hnub lawm? Hnub thib ob hnub no yom? Tim tshav loj koj puas tau mus pom thiab? Tim ces tsuas yog mus ua hab na has ces lawv hnav khaub ncaws xwb tsis mas tsis laib mus pom pob. Lawv hnav khaub ncaws xwb tsis laib mus pom pob yom? Ua cas koj muaj tsawg xyoo lawm? 19 xyoo yom, tsis kawm ntawv lawm yom? Ces tam sim tus kheej ces ua hab as los yog ua tsi xwb kev khwv ntawm yus? Muaj khaub ncaws. Muaj khaub ncaws yom. Ces tiv ces lam mus ua ib vuag thaum lub 130 no xwb yom? Yog mas. Puas laib muag thiab xyoo no na? Xyoo no kuj laib thiab mas. Kuj laib thiab los? Laib kam nplais ntau? Laib me xwb os, yog kom laib ntau mus cas tsis laib thiab os. Los, xyoo no kuv ntsia nws yuav poob qab tsaib no lawm yom? Kuj ib yam nkaus xwb, rau qhov tias yog tias cov hab na has no ua tag nrho tej zaum kuj tsis laib thiab. Tab sis mas xyoo no cov hab na has no ua tsawg thiab. Ces ua tsawg, neeg tsawg tiam sis ua tsawg ces laib qhov ntawd yom? Yog mas. Ces xyoo no kuv nug me ntsis yom, yog hais tias tag nrho yus laib phum kam nplais xwb yog nws pas mas laib puas tsawg lab? Pas mas li ntawm 10 tawm lab thiab mas. Ces kuj laib thiab yom? Kuj laib me thiab tab sis mas ob peb tswv ua ces sib faib ces ib leeg laib kuj ob peb lab xwb thiab. Nws yog qhov zoo. Ces tam sim no ces ua hab has tiv tag lawv lawj twv ces los tim no ces los muag khaub ncaws los? Tsis yog, kuj tseem tsis tau laib pes muag thiab rau qhov tias tseem xav tuaj ncig ua si tso tsam xaus pob lawm ces tsis tau pom thiab. Ces muag khaub ncaws no mus muag kev deb xwb los yog koj muaj hab muag? Muaj hab muag. Muag nyob rau qhov twg? Muag nyob tab laj peb xab. Tab laj peb xab yom. Koj puas kam muab koj tus Facebook los xov tooj tso no, yog muaj leej twg xav phooj ywg no koj hu rau koj tau no? Laib mas, kuv tus lej xov tooj kuv tsis nco qab lawm tab sis mas kuv qhia kuv tus Facebook laib kawg mas. Kuv lub npe Facebook yog Nkauj Kiab Lauj. Nkauj Kiab Lauj yom. Yog hais tias muaj leej twg, xus mus hais tias, tab sis mas koj muaj tus hlub los tsis tau mas tsis qab noog los? Yog hais tias tsis tau muaj, yog leej twg nyiam koj no peb mam tuaj nrhiav koj nrad yom? Koj lub hab nyob rau xab dab tsi? Nyob xab peb yom. Tuaj nug hais tias Nkauj Kiab Lauj no lawv puas paub? Lawv paub mas. Ces nug ncaj cov Nplog no ces hu tias Tas Vas no xwb ces lawv paub. Tas Vas Lauj yom? Yog mas. Ces yog tias leej twg nyiam na, nej tsis tas hu rau kuv los tau na, nej cia li tuaj nrhiav ntawm tab laj peb xab no, tab laj peb xab los xab peb os yom. Ces nug hais tias Nkauj Kiab Lauj ces lawv paub yom? Yog mas. Ua tsaug koj lub sij hawm los. Ua tsaug thiab. Nyob zoo na xav. Nyob zoo. Koj loj siab luaj li na los? Ib mev li cas? 1 mev 60. 1 mev 60 ces siab heev na yom. Tam sim no ua dab tsi, tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi lawm? Kawm ntawv. Kawm vib xav xab phob los yog tseem kawm xa mas xwb? Kawm xa mas. Kawm mos dab tsi? Mos peb. Kawm mos peb, koj hnub nyoog muaj puas tsawg xyoo lawm? 13 xyoo. 13 xyoo siab luaj li lawm. 13 xyoo. 1 mev 63 xyoo ces siab heev lawm yom. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu Laim Txias xeem Vwj. Laim Txias xeem Vwj nyob lub zos twg? Nyob Phu Nthoo. Laim Txias xeem Vwj nyob Phu Nthoo yom. Loj siab zoo nkauj thiab ntxim hlub luaj li. Koj niam koj txiv lub npe hu li cas? Phob hu Nyiaj Yeeb Vwj, meb hu Oos Yaj. Nyiaj Yeeb Vwj yom. Nyiaj Yeeb Vwj tus ntxhais yom. Kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv twg? Nyob ntawm Mos Xom Phu Nthoo. Mos Xom Phu Nthoo yom. Uas puas tau muaj hluas nraug? Tsis muaj. Loj siab ua luaj li ne. Es loj lam loj twb tsis muaj. Yog tsis muaj no koj puas kam muab koj tus Facebook los tus xov tooj tso no, tej tug lawv pom pom lawv xauj xauj txog kuv cov video lawv tias aib no zoo nkauj ntxim hlub thiab xav tham ua tus hlub thiab no lawv hu rau koj puas laib? Laib kawg. Npawb xov tooj yog 02054862906 ho Facebook yog Laim Xias Vwj. Facebook Laim Xias Vwj puas nyob Vaj li? Nyob Vaj, nyob Vaj qhov Vwj. Laim Txias ces ib nyuag nrug ces Vwj tom qab yom. Yog hais tias tso daim duab zoo li cas? Tso daim thaij nram Vias. Rov qab hais koj tus npawb xov tooj ib lwm seb. 02054862906. Koj daim duab profile ntawm koj mus thaij nram Vias los? Koj tus xov tooj no lawv hu puas laib koj tas li? Kuj laib kawg. Los yog yus muab piv khaj cev nrab xwb? Es kuj tej npag kuj tsis kov. Tej npag kuj tsis kov yom. Hmoob tej ntxhais ntxim hlub luaj li, yog lawv pom ntshe lawv ua cas nyiam li yom. 13 xyoo xwb twb loj siab ntshua 1 mev 60 lawm, loj siab heev na yom. Kuj siab thiab. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm los vam thiab cia siab tias xyoo no yuav xeem kawm laib ntawv thiab yuav nrhiav laib tus hlub thiab yuav ua kom tau raws li yus lub siab xav na los. Ua tsaug koj lub sij hawm. Nyob zoo nub xom. Lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Npe hu Duab, xeem Moos Yaj os. Nyob qhov twg tuaj pom poj no? Nyob Xim Phoo Xais os. Xim Phoo Xais ze ze no xwb yom? Nyob ze ze xwb. Os, yam kuv twb nyob no kuv tsis pom neb li. Xyov tsis paub thiab. Koj tsis paub kuv thiab yom? Tsis paub. Os, koj nyob thaj tsam twg? Nyob thaj tsam ntawm LC os. Os, nyob puag sab tid lawm yom? Os, Duab xeem Yaj. Hnub nyoog muaj puas tsawg xyoo lawm? Muaj 17. 17 xyoo puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm mos. Kawm mos dab tsi os? Tseem kawm mos rau xwb. Os, twb yog tiav yom? Yog twb yog tiav ces muab koj tus xov tooj thiab tus Facebook tij laug nrhiav ib tug hluas nraug, neb tham ua ntej tos kawm ntawv tiav kiag ces yuav kiag xwb yom? Qhia lauj. Tus Fev ces sau Nkauj Hmoob Hlub os, tus npawb xov tooj ces 54139693 os. Hais ib lwm ntxiv yom? 539693, 53. Yeej kuam yom? 54139693 os. Lawv hu puas laib tas li? Laib kawg. Los, yog li ntawd na nej hu nws tus xov tooj nws twb qhib 24 xuab moos. Lub sij hawm thaum nws tsis qhib ces yog xov tooj fais tas xwb yom? Yog li ntawd, yog leej twg nyiam no hu los tham tau, koj muab seb mev cas? Nais khu tsis tau ntsuas los? Tej zaum koj qiv zog kuv tej zaum laj dav 1 mev 50 yom? 50 los 50 tawm, tej zaum laj dav 50 xwb. Tab sis cov no tab tom 1 mev 50 tab tom zoo nkauj ntxim hlub yom? Ua tsaug ntau koj lub sij hawm nub xav. Nyob zoo. Lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Lub npe hu Ntxawm, xeem Hmoob Muas. Ua, hluas nkauj Hmoob Muas nyob tim, nyob lub zos hu li cas? Xim Phoo Xais. Ze tim LSC tid los? Puas yog cov hluas nkauj Hmoob Muas tid kuv twb paub tus puas pog thaum ub thiab. Ntshe nej cov xwb. Ua li cas tuaj pom pob no puas lom zem? Kuj los thiab. Los thiab los? Coj tus hlub tuaj ces los xwb yom? Yog cov muaj tus hlub ces kuj los. Koj ne? Tsis muaj. Kuv xav tias ntshe koj muaj thiab no. Tsis muaj, muaj ces kuj los thiab. Koj puas tseem kawm ntawv? Kawm mos rau ib yam los? Zoo siab ntau. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Ua cas twb zoo zoo nkauj ho tsis muaj tus hlub? Tsis muaj tus nyiam ne. Koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj, tus Facebook tso qhov no, yog muaj neeg nyiam koj los sis xav ua phooj ywg no koj thiaj li hu tau nrog koj. Tus Fev ces sau tias tseem tos hlub koj no, ho tus npawb ces yog 94095457. Ok, li ntawd ua tsaug ntau na los yog tias muaj neeg nyiam no ces hu tuaj ces txais na los. Ua tsaug ntau. Peb los mus saib ib tug ntxhais nkauj Hmoob tab tom sawv pes yees pov pob nyob rau hauv tshav pob Xias Khuam los yog nyob rau hauv xuam Phu Qha no yom. Cia li los coj tau peb sib cog mus noog seb nws yog xeem Hmoob dab tsi thiab nws nyob qhov twg tuaj. Nyob zoo tus muam. Thov txim ntau, nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob tom Xam Nyej Noov Pes tuaj. Muaj hnub nyoog li cas lawm? Kuv twb muaj 22 xyoos. Yog li ntawd koj siab ib me li cas? Kuv kuj loj siab thiab mas, kuv siab ib me 60 thiab. Kuj yog peb ib tug ntxhais Hmoob loj siab thiab los yog koj twb yuav luag txim kuv thiab yom? Tej zaum kuj yuav luag txim thiab. Yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Kuv hu Maiv Nyiaj os, kuv yog xeem Hmoob Vwj. Yog li ntawd noog ntxiv thiab yog puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, tseem nrhiav tus hlub xwb os. Yog li ntawd hnub no kuv twb tuaj nrhiav tus hlub ua kuv tus hlub yog ntawd na. No, laiv mas, ua laiv kawg. Kav liam, tij laug laus zog lawm ces tij laug mam nrhiav thiaj phim koj. Es qhia koj tus fev thiab koj tus lej xov tooj rau no seb. Kuv tus Facebook yog Lada Hlub, ces Lada Hlub Vwj, tiam sis Vwj ces nyob vaj tom qab. Koj tso daim duab profile zoo cas? Kuv daim duab hnav khaub ncaws Hmoob thiab. Yog li ntawd tus lej xov tooj thiab? Kuv tus lej xov tooj yog 02052599402. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg los tsoom saib, yog nej ho pom tus ntxhais Lada Vwj no ces nej ho hu xov tooj rau nws tau txhua lub sij hawm los yog nws twb qhia nws tus lej xov tooj los yog tus Facebook, nej ev nws, nws yuav txais tos nej txhua lub sij hawm. Yog li ntawd koj puas muaj dab tsi yuav tham rau cov fans los yog cov phooj cov ywg? Kuv kuj zoo siab tias hnub no tau tuaj pom coob coob leej sawv daws thiab yom. Yog kuj zoo siab tias kuj tau ntsib nej ob tug tij laug thiab. Yog li ntawd thov kom xyoo no ntsib tus tshwj tshwj xeeb lawm ntsib tus hlub hlub yog niam lawv tus vauv na. Ua tsaug, thov kom muaj ib yam koj tij laug hais na. Li ntawd ua tsaug ntau. Ua tsaug.